Apat na peraso. Bakol. 100 pesos. Bargain na yun. Pangyo. Bargain. Lagi yun. Guys. Sasapin natin lang yan. Paminta lang guys. Buo tsaka yung crack. Wasak pala, wasak. Yung ating mga talong sa ibabaw. Toppings. Talong juice. Sarap. Sarap. Panggat. Guys, okay na yung ating sabon guys. May tutong na ilalim yung nagsusunog-sunog. Yan ang gusto ko dyan.